Hi. Okay, where are we? What's going on here now? Hello? Okay. Dwi'n symud. Ddwywaith. Llygod mawr ar yn ysgrythurol yn ymosod ar yr adar. Labrador, coch yn llygadu nhw trwy ei sbectol. Trwy ei sbectol. Be mae'r ferret ar 10,000 o lygod ar y clyglwyni yn cuddio. Wyt ti'n oen coch am 20 eiliad neu 3 munud ar y mwyaf? Mae angen rhyddid i'r hygwyr. Prawf ni heddiw i ymddiried yn yr arglwydd iâ. Ceisio'i ysbryd, ceisio'i gyfiawnder, dibynnu ar ei drigaredd, a sefyll yn gadarn dros daioni, dros daioni.
addasin dyma'r tywel dyna'r dŵr ond yw'r brenin ddim yn ymweld â'r Samoa wel nid y brenin mawr ac mae'r hinsawdd yn iawn wel oni bai y blaw am y peirianwaith Geo sy'n tarfu ar y creu dwy fol dyn yn creu neganwyddiau ffyrdd eraill o greu reality sydd ddim yn wir tywydd rhith o fodoli dan reolaeth